ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ Meerel Gi Mingselna mayambu ikoknona taramna oksari mayanggi mafamda khudol tamjanabagidamak ngasi Thabaton gi taruk suba sarukto puduna laksari wari asi kari orakpa kari thorakpa haibado haujik mayam puna taminaraga khangminarasi nangi na thakta kaidoba ngamge haibado yengo he sahingsa basa thado si aigi khuji thado matam aduda Thabaton aigi iti khangangi thawna pangal changing nasi nang ninglibado aina kaidongda thungaloi khanglabra kaibu kai oiba aduna hairei lairangni thosabi nousabi nangna ngangthorakliba singado pakti paksade he nupi gi thamoibu asumna tawnabra Thabana hairei namsinnaba pangthanaba nupi oibibu nupa na khoina matam leibada changdamnei nangna lairangni haiduna changdamnariba ado phari ai yaragi matang asidadi aidi lairangna tonsa-bini kaibu kai oibana hairei nangna hainingba haijo nangdi aigi khutchallabani nakhau pongna haijo nahakna nganglibado nangdi aigi top na taibang palamada leirabani nangi wahai singasidi ising manilni ahangma malangda tinkigadaba Thabana amu hairei nakhutchalabi engonda wangang kamjau hullaga akanba sakpa nangi nathawnado tendum sichangi namai aduda asi hairaga Thabana kabui kai oibadugi mamai aduda tinsi selli akibana pik thallaba taibang pan aduda kaibu kai oibagi ninghanaba leiti Thabaton ado mamit ani aduna saungna sangdoktuna yengtuna lei kaibu kai oibaduda Thabagi matin sitpa aduda chonglaba aduda mamaide tairiba tin ado kaibu kai oibaduna makhutna nalaga lektuna sai kaibu kai oibana haukreda asuk haubadi leirangi leikada pakpa lei haibado asumna tawrumgadra nungsiba asum hengalakli ashawa nangina tawadunadi aibu kayado omchakna haliba kaibu kai oibadugi adumna karimnaba wangang aduda Thabagi mafumdadi hanjin laknaboy ki hanboy tawraklabada Thaba hena sauninglammi adubu makhut ani ado punsin khibana karimata tawudi ngamkhidi lairi nuna thaba ibengi thaba kaidarogi nangbo nongalamdai sida mafum chana tungidi haidraga kaidoribano haibani lairi nuna hawdokpa tabadagi Thaba tumlambadagi mikap thorakli Thaba mabok lairi nuna hawdorokpadagi wakhal tarakli mahaki mamitta haujikta ukibasing ado mangni mangleibakta uba thawdok amani kaibu kai oiba ado mangdani uramliba ado madu khallubada wakhal adu kharadi yangli adubu chanamakki masina taibang asida mangphaunaраklabadi khalli khollasida leiba mipum khudingmakta khudong thiningai oiba thawdok asai thokthringaida kaibu kai oiba si mahakna lamba tawgi adubu karamnadi mayong yagani lairi nuna hairei kaidawragi Thaba tumbabu mainakta tumnabro Thabana kaisu tawdida iben ai khangaudri asida kari wakhal deino khangdi tumlaga leiramdibasi wakhal haibasisu phana puna ngamdi wakhal gi langla amana aibu mafam asida purakhibani lairi nuna hairei ha wakhal yamna khanba malida isu gi maithong ubada nabedi yamna singnaida Thabana hairei kari wakhalbu khandoinoda iben aina khanba wakhaldi iben khaktani asumna masu mabel ani ado wari maya ama sanai wari sana adumak nongan khri Thaba ado nong hek nganbaga ngasidi pamda chetlaga pan thaba ado yengsilugi haiduna imungi thabak ado loinamak loisilli tara sayom yomli aduga mabengi mafamda pamda chetlugi pan tharibasing adu yengsilugi haiduna hairamni lairi nuna Thaba yamna koina panduna leirakanuko ibe leiba yadi nangna thengna mamna hanjilakpado nganna halaknaba tawko Thabana hoi iben ado iben su khundagi hendokranuko aisu nganna halaki iben mayamna punba mafamda layo nathanda naitum taganuko iben lairi nuna hairei kaigi sarang khoirang na marak asida nangna pamda chatpasi aidi chatna ningdabaniko
Thabana hair'i. Ayok nungthildadi karimata tawroi iben. Numidangda saktaba thawai panbani makhoidi. Ayok nungthildadi kaidigi kainoda iben. Pamsu yamna lapadi natti. Kaishu tawroida iben. Hek yawbaga ai tawfum thokpado tawraga halaknaba tawgi. Thaba hingdabadi yadi, chadabadi yadi. Hingnabagidamak loibi singlaibak asida masumaben ani ado pamlo udaba yadabana. Singjin matam lakpada lau ningtham matamdana pan mairin masumabel ani ado hotnabagi mapa laiti loiba nairamdi. Masinjin thamayam adu pangi. Adubu thabana ahalgi matam oiraba mabin ado yamna wahal ninglamdi. Maram asina pamda mahak oina sin panglagi ningli. Asida sunattana kaigi wathok ama phong saba sida mabin ado khondagi hendok haninglamdi. Thabaton ado hauksam ama tungthangnaduni yan yot ama pai. Phimu ama kokset naraga mapang kana yauda mthnta loibi sing adugi pamlo leiba lambi aduda kaida loiroi asumak lai. Ningthamgi nungsa mai tatpi thoglakpaga sangodoi hana hotnabi korong mana ngalingai masin sintha ado sogi khalli. Mahakati nabi mamanabi sing adusu pupang loinamak suna lay. Ina kairak ayamana khulli. Aduna thoina pamda satnadi. Aduna mahaki mata ani ado haugadaba adusu hauramdri. Mazalusu atopa khul amada matam khara layruni haiduna chatkrabani. Wakhal khanna lakpana pam yauri. Pam hek yawbaga mahaki tawfam thokpa mathau suba haurakli. Hauksam adum mafam chana thammi. Makut aduda yot adu pai. Yot lay nongthang saba haurakli. Loibi singmai aduda mi ama ani amasu magi pamda thabak sunari mathantadi natti. Singi napom haithaba aduda pan thariba adugi makhong leibakna leikrak satliba sing ado leikrak satpa fanaba haituna yot adu paina makhong somli. Yamsu yamkri pamlau aduda thariba pan mayam ado phaidomnaga fathok lurabadi asuki matik yami fana kanna sui fana ngana lakpani. Adubu matamdi khamba yadi leptana asumak satkibana numit adusu watol lomlakli. Thaba leibakta humang kari masa aduda aram khorangba kaya ama sak lamba kaya amasu sokthaba kaya amasu phaurakli. Sammanak leiba adu tamna lakli. Aduga sayom lauthorakli. Mafam saba ama yengnaga sayom adu thoktuna tara sindamba haurakli. Thabaton singila pun nembra anemba ado marang kaina horiba makong aduda nungsagi maisadagi kanjanaba haituna sayom adu thoktuna sak adu hauna sari tara sana khalli. Ngaihak potharaga bahagi tawgadaba thabaksing ado tawragi koro mana mamdringai mayum hannaba tawragi asi khanna sak saringai matam aduda. Loibi singmai aduda nupa amagi khonjelda loibi singthang yaina asumna hairi. Purumna nupi sengaibi nakut nama tingthoklo khudop sibigi. Nupi amana amuk nupa aduna adumna haiba adu taraga khonjel amana asumna hairi. Maida pamjadi nakhoina purum nipa si pausinaba yamalli. Aina da hayeng sauraga saubuna leptam pharaga maitaina potpham changlaga apamna pamda khallaga isana sada khallaga leiduna sidoki. Thaba chak charambadagi chap lepi masakti udaba nipa nupi anigi awai akhum adu tabada mana leiba pam adudadi mi kaya thoina leiti. Adubu arapadadi singi napom aduda nupa ani ahum amadi pam suramba ado ngasai waini. Haujikti amata leiramdri. Loibi singmai aduki akoiba adu yengbada kanamata leiba udri. Pamlau aduda mahak mathantani leiriba ado numit chap yungba matam aduda. Malangna liri sitli lai maton sing bangkai sing yaipu zilong daimi kilong singdagi silakpa nungsitnaga maron ama awa may salangamba ado kokli. Thabana loibi singmaya sida lairibadi ay ithantani
ngasai aina ukhiba pamlauda thabak surambasing ado nipa nupi amata ukhidri aduga aina tariba loibi singmai asida singthang yaina khonjel asina karaidagino nupa asina kana nupi asina kana karamba khonjelno aidi amuktabu tadri khonjel asi aina takhiba khonjel su amata natti loibi singmai amadagi loibi singmai amada sintang yaina seisak libra numit na sap yungba matam aduda loibi singmai aduda tariba khonjel adudi asamba namu taibang migi khonjel di amata natlamdi thabadi madu khangjaba natti tariba khonjel ado malang nungsitna purakpada thabagi napa aduda yeiba adudadi loibi singmai adugi nongpok pangba maikai adudagi silakpa nungsit aduna khonjel adu yamna mayek sengna tarami Thabaton su tariba khonjel adugi nongpok thangba singmai lapu nembra mayam horiba adomda khonjel adu kanagino khangningman khibana langtaknabana maikai adomda laklami nupa aduga nupi aduga masakpu khanglabadi yari asini mahakna khaliba asi tara sakyom adu chaba tokri khonjel adugi tung ilakli karigumbada nupa nupi animak nokhebagi harau tayambagi makholna loibi singmai ado pungnin nilammi lapu hauriba adomda lairiba khonglambi masa adomda adumak lai khonjel adu yamna nakna asum taba horakli mahakna lakliba lambi adomda thaba lafu hauriba manak adugi mayaida lairiba khonglambi aduda asumak lakpadi leplamdi lapu manasing ado haidok tuna adumak lai Thabaton asumna leptana lakpana nongpok thangba singmai adomda faniamna sangsilakli mahakna pam suriba mapa adugadi faniamna lapnakhri nupa adugi khonjel ado yamna nakna taba horakli nupa adugi khonjelna amuk asumna hairi singi masa henaubi tamgi masa nanaubi midu mitha haitabi umasna singjaroibi nangi napa aduda singe lairang inge laisi amukta thesagi ai hakna ngasi nungsi nangi napada thesagi khanduna heglakliba lairang inge layasidi asamba singe lairang nattedo awang kawru loibi singmagi napo inge lokina lokmangda ingen thabu ngaina satpi lai singe lairang inge lainido nupa adugi mawahi tabada nupi adugi khonjel aduna amuk asumna pakumai nungsi nahakna heglakpa singe lairangbu karigidi aihakna napada silloi si nungsi nangi samu khutna ningol napada thetlaro naso masina thamoida maso mamen sithada lairang lainam yentuna nungsi nahakpu mikuk amata kaungamda mapok taret makta thamsagi thaba nipa nupi ani adugi awai akhum adu tabada mihol adu fathaba yaraktri ye thangma mamit ado khangchong chonga i masa pumba ado thak nikpadauna tu khyau sungba horakli hanadagi su langtaknaba phaurambaga haujikna henjinna ka henna phauba horakli loibi singmai asida lairiba nipa asina kana nupi asina kana makoina ngasaidagi ngangnariba sing asigi hairobadi loibi singmai khulla sida laiba singmi dinatti tamda laiba tampaki meni adubu tamda laiba makhoina loibi singlaibak asida kaidawriba asi khallubada thaba ado samamnai Thabaton leptana khonjel adu tamna lakpana nipa amaga nupi amaga haikru pambi achouba magi makhongda famduna leiba ado mahaki mitmang maktada sangsangna urakli pombigum silukna seklagum sindinna nupa aduga nupi aduga haikru makong aduda mahakna uriba ado mami sami oina mayek seng phatana nupa aduga nupi aduga urami madu ubada matam aduda Thabaton ado tarang oi malang oi masa aduda isat padawna tawrai mahak makok ado ngauri tawrakli mamit tudadi nipa amaga
nupi amaga punna laiminari haibadi mahakti khanglaga saktam adudi laksinba ngamkhidri thaba ado lawai luton adu phong saba horakli Thabaton adu makhut adu makokta hapi aduga adumak wakhal tadana lekthakri mahakna wakhal mangthuna mikup khara leiro matung mahak ado ikan kanadana wakhal tarakli mahakna wakhal tarakpaga mami ani ado noi duna yengluba matamda ngasai mahakna mami sami oina haikru makong aduda ukhiba nipa aduga nupi aduga ado karimata ukhidri mafam adu yang hanglambi akoiba aduda kanamata leiba udi haikru makong adu tamna thaba ado tafing tafai oina prap la ammi nupa aduga nupi aduga ado leibadi udri adubu ngasai makhoina haina khiba awang kauru singmaida hoba lairang inge lei nasom ado haikru pami makhong aduda leiba ado thabana thengnari phajakraba lairang nasom ado masek mangal naida tingthau mathak aduda lairang lainam yenthuna leiba ado makhuna tap launa paikhatli ngai hakti mahaksu tarang marang chatpadawna mang oiraboita ninglubani adubu tasengna masidi taibangni taibang oiragana ngasai mahakna mami sami oina ukhiba nipa aduga nupi adugana karaida chatkraba nupa nupi aduna silamba naso masidi asangba tingthau mathak asida mani mangnati taibangdi aduga mahakna ngahakti wakhal tadana leiramlibasina kamdauba asumna thaba ado chamamnaba pokli Thabaton chamamnaba ngakta chamamnariba maramsing asi karamna kokani makoi ani asina loibi singmai karamba napomda amuk chatkraba asi khallubada hena mahak ado ko ngaurakli thaba singe leirang nasom ado makutna tap launa pai aduga leirang nasom ado manam namlori leirangi lainam ado mahaki naton sumang aduda hek namlubaga mamit aduda saukraba lampak ama urai lampak adugi mayaida sagol mayam ama sagol sing adu hainingai leitena fazrami sagol sing adugi mathakta naha mayam ama tongli makhut aduda kangjai pai nipa amana lampak adugi mayaida kangdrum ama pai handri haithuna yamna launa laurai handri adu hek hunbaga sagol kangjai sanaba ado haurakli leirang nasom inge lei adu paina mahaki mamit aduda thaudok sing ado lepa leitena ori nipa amana liba puri khaw aduda mahakna pairiba inge lei nasom aduga chap manaba leirang nasom ama ori nasom adu chap hek manai karimata hek khenadi nipa adu sagol dugi mathak aduda tongna makut nama aduna leirang nasom adu pai masil aduda asumna soli he budo marjing nanai oiba aidi singu nangi nadai remni ngasi nanai aihakna sanariba sagol kangjei asi samu mai paksagi leibak miyam tinba marak asida aibu ikai phiruk kumandiganuko asumne hek haibaga maki sagol adu mayamdugi maning hanna leiramba ado adubu khangawdi sagol mayam adugi mamang thana chingkhatkhri aduga makutna paiba kangjei aduna kangdrum adu kanna kalli adumna kanbadagi makhoiga lamba pariba pana adugi mayukta panjil ama sankhri panjil adu hek sankhibadagi sagol kangjei yengliba lampak adugi akoibada tilliba fingau phawriba miyam adugi machilda khuba khuna asumna laurai Thabaton pokpa afopana yai phari hainga ngai khoigi mingsat urong khili ibudo marjingna kubiri sagol kangjei yengliba miyam ado haraunari nipa aduna ibudo marjing mingkai sontuna leibak miyam mamang aduda samu mai paksari ibudo marjing na thaujal lanbu kubiri ibudo marjing mahaki matik mayaina sagol karubi naujinglen ado nungsiki mamang thana mahaki lamba sagol atai adudagi hena yamna yangna seli mamaidana angaubu santrok thinbasa leiba khelada thambal saba naujinglen mamina zum lawi
ꯂꯩꯔꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯁꯣꯔꯥꯔꯤꯟꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯉꯧꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅꯕꯨ ꯐꯥꯖꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯄꯦꯟꯕ ꯅꯥꯏꯗꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯨꯡꯍꯦꯟ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯄꯨꯡꯊꯣꯏ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯏ ꯅꯥꯎꯖꯤꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯅꯥꯎꯖꯤꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯎꯕꯗ ꯀꯜꯂꯛꯇꯕ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯤꯕꯣꯟ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯀꯔꯤ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯝꯕꯅꯅꯣ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯕ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯃꯥꯔꯖꯤꯡꯒꯤ ꯈꯨꯅꯦꯁꯆꯥ ꯁꯃꯗꯣꯟ ꯑꯌꯥꯡꯕꯒ ꯄꯥꯡꯈꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯀꯥꯔꯨꯕꯤ ꯅꯥꯎꯖꯤꯡꯂꯦꯟꯁꯤ ꯕꯣꯜꯆꯧꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯐꯪꯈꯤꯕꯅꯣ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤꯀꯣ ꯂꯥꯏꯅ ꯆꯥꯟꯕ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯨꯡꯇꯣꯞ ꯍꯦꯛꯇꯣꯛꯄꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯒꯣꯜꯒꯤ ꯃꯆꯨ ꯑꯁꯤ ꯑꯉꯧꯕ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯁꯅꯥ ꯑꯍꯤꯡ ꯃꯆꯨꯒꯨꯝ ꯐꯨꯗꯣꯛꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯄꯅꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯄꯥꯟꯖꯟ ꯆꯟꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯊꯕꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯄꯗꯧꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯎꯔꯛꯂꯤ ꯊꯕꯥ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯤ ꯇꯥꯔꯪ ꯃꯥꯂꯪ ꯑꯃꯗ ꯂꯩ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯏꯉꯦ ꯂꯩꯅꯥꯁꯣꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯥꯂꯪꯒꯤ ꯁꯥꯎꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯐꯨ ꯑꯀꯟꯕ ꯑꯃꯗ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨꯝꯅ ꯌꯩꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯔꯪ ꯃꯥꯂꯪ ꯑꯃꯗ ꯏꯆꯠ ꯆꯠꯄꯗꯧꯅ ꯑꯄꯨꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯄꯨꯕꯗꯧꯅ ꯐꯥꯎꯔꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯐꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯂꯪꯒꯤ ꯁꯥꯎꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯔꯝꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯊꯕꯥ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯡꯒꯨꯝ ꯆꯦꯡꯒꯥꯅꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯁꯤꯠꯂꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯡꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯐꯨ ꯃꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯦꯡ ꯂꯦꯡ ꯆꯠꯂꯤ ꯊꯕꯥꯇꯣꯟꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯁꯤꯟ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯨꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯆꯣꯏꯇ꯭ꯔꯪ ꯄꯥꯇ꯭ꯔꯪ ꯃꯌꯥꯝ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯅꯍꯥꯟ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯔꯛꯈꯤꯕ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯨꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯟꯈꯤꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯎꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜꯅꯣ ꯁꯒꯣꯜꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯤꯡ ꯄꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯊꯕꯥ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯕꯗ ꯁꯒꯣꯜꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯏꯆꯤꯡ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯏ ꯊꯕꯥꯇꯣꯟ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯩꯃ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯄꯥꯝꯁꯨꯅꯤ ꯄꯥꯟꯊꯥꯅꯤ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯍꯩꯀ꯭ꯔꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯤ ꯃꯣꯟꯗ꯭ꯔꯪ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯡꯃꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯍꯥꯟꯉꯩꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯏꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯤꯠꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅꯣ ꯃꯊꯨꯡ ꯃꯔꯥꯡ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯉꯁꯥꯏꯗ ꯁꯥꯔꯝꯕ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯅꯣꯡꯐꯩ ꯊꯥꯡꯂꯤꯕ ꯅꯣꯡꯊꯤ ꯅꯣꯡꯃꯪꯕꯗꯧꯅ ꯂꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡ ꯅꯥꯄꯣꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯇ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯥꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯆꯠꯍꯧꯔꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯄꯥꯡꯂꯒ ꯏꯕꯦꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅ ꯃꯝꯅ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏꯅꯤꯀꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯍꯧꯔꯒꯤ ꯑꯁ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯪꯊꯦꯡ ꯊꯦꯡꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯪꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯅꯣꯡꯐꯩ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯨꯔꯨꯔꯒꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯕꯥꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯝꯂꯧ ꯁꯨꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯅ ꯅꯣꯡꯊꯤ ꯅꯣꯡꯃꯪꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯊꯕꯥꯇꯣꯟ ꯂꯐꯨ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯀꯥꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯥꯡꯗꯧ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯝꯂꯧ ꯁꯨꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯐꯅ ꯉꯜꯂꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯣꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯨꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯅꯣꯡꯊꯤ ꯅꯣꯡꯃꯪꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯨꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯊꯪꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯇꯤꯌꯥꯒꯤ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯁꯤ ꯃꯨꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯂꯝꯗꯥꯏ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯅꯣꯡꯐꯩ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯨꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯦꯛ ꯃꯉꯥꯜ ꯈꯔ ꯌꯦꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯊꯕꯥꯇꯣꯟꯁꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯅꯒ ꯐꯠꯇꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯆꯠꯍꯧꯔꯒꯤ ꯏꯕꯦꯟꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯔꯝꯃꯅꯤ ꯊꯕꯥꯇꯣꯟ ꯍꯧꯁꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯤ
ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯎꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯅꯗꯨꯅ ꯌꯥꯜꯂꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯥꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯊꯕꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯂꯥꯛꯏ ꯌꯥꯡꯗꯧ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯥꯕꯨ ꯌꯧꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯈꯨꯗꯤ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯈꯨꯅꯤꯡ ꯂꯩꯊꯦꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯅꯤꯡ ꯂꯩꯊꯦꯛꯂꯤꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯔ ꯁꯨꯛꯄ ꯍꯩꯕꯣꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯔꯛꯇꯅꯤ ꯍꯩꯕꯣꯡ ꯑꯃꯨꯟꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯦꯟꯗꯨꯅ ꯄꯠ ꯄꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯡꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯨꯃꯤꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯀꯣꯏꯌꯦꯟ ꯌꯦꯜꯂꯤ ꯇꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯁꯪꯒꯨ ꯁꯪꯒꯨ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏ ꯊꯥꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯂꯩꯊꯦꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯥꯄꯣꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯅ ꯏꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯊꯕꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯈꯣꯡ ꯂꯩꯊꯦꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯊꯤ ꯅꯣꯡꯕꯒ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯏ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯄꯨꯡꯃꯝ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯊꯕꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯤꯡꯖꯤꯡ ꯃꯥꯡꯖꯤꯡ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯃꯤꯁ ꯃꯤꯊꯛ ꯃꯜꯂꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯁꯤ ꯆꯔꯥꯡ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡꯅꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯗꯅ ꯊꯕꯥ ꯑꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯆꯥꯛꯏ ꯍꯩꯕꯣꯡ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯁꯧꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯂꯦꯞꯄꯗꯤ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯊꯦꯛꯈꯤꯕꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯤꯛꯊꯔꯤ ꯈꯔ ꯊꯨꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯊꯦꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀ ꯁꯤꯠꯄꯅꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯊꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯤꯡꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯣꯠꯅꯗꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯎꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯧꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯒꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯦꯞꯄꯗꯤ ꯉꯝꯗꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ 6ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ